Tui kiphum khinin mi lakah thu ngen thei ngiat lo, teci pang ngei lo, tuate Pasian tawh a kizopna uh a muanhuai mah diam? A piangthak taktak uh ahih leh Pasian tawh kizopna uh a muanhuai lo cih bang om lo ding hi. A masa penpen in ah tui a kiphum naknak a leh a upna thu teci a pang hi pah hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A kam tawh a gengen loh hangin ah tui a kiphum nak a leh a upna thu teci a pang hi pah hi. Tua khit ciangin ah kam tawh gen nangawn sangin upna lian lahna pen nuntakna hi zaw hi. Tua hi in ah mi mai-ah teci pangsuk pangto a, ahi hang a nuntakna a lak vet lo mi tampi tak om a, mi mai ding ta se kei leh a um lo mahmah a nuntakna tawh a lak ngiatngiat mi tampi tak om hi. A pualam pan i et cianga mi mai teci pang pahpah i cianga hi piangthak mahmah leh kilawm hi. Ahi hang a nuntakna kikhel lo a peuh siat cihtak a na sia ci mai ni. Khristian khat ahi, khat i nuntak zia dia nungta het lo ahi mi tamsim om a. Ahi zong pawlkhatte mi mai ding ngam het lo napi, teci zong tua dana pulak he vuavua cih bang om lo napi, a nuntakna vuahna han nak cihtak mahmah, Pasian it mahmah cih zong om hi. Tua hi in ah, a taktaka bel i lungsim sunga omte i paukhiat hi napi, paukhiat banga lungsim sunga a um taktak lo kitam mahmah thei a. Tua khitteh, i up taktak thu pen a taktak in ah i kam pan sangin i nuntakna ah kilang zaw hi. I kam in bangmah gen zongin mi khat i upna, mi khat i hihna taktak i theih nop leh a nuntakna et ding ahi hi. Tua hi in hi tanga, tui kiphum khin mi, ahi hang mi lakah thu ngen thei ngiat lo, tua thunget cih khawng zong mi lakah thunget pen pawlkhatte na a kai dandan ding cih dan khawng sa in, kei, ken thu ngen thei keng ci. Piangthak hi nak leh thu ngen thei lo kuamah om lo hi hang. Pasian tawh a kiho i hih manin ah, i lawmte tawh a kiho dana, mate, Topa lungdam tak i ngei ci ziau leng zong Pasian tawh a kiho thu a ngen. Topa hih hong pia dih ve. Ai kei Topa nang kong it semsem, aw, nang it semsem nuam i ngei, na thu hong hi lo. Cih dana, i Topa i muanna tawh, Topa tungah i kingakna, Topa tawh i kihona, tua pen thungetna hi a, mi mai-a nget kul sese zong hi masa loin, tua ciangin ah a gingkhia a kammal hoih nono zat zong a kul hi peuhmah lo hi. Topa hong um i ngei, kong up loh nang huh aw cih ziau zong Lai Siangtho sungah i muh hi a, thungetna mah ahi hi. Peter zu i thungetna a kidawng masa pen, a kidawng pah pen khat le a tom pen khat in bang hiam cih leh, Topa hong huh aw ci, tui kia a, a tum dinga om lian cianga, Topa hong huh aw a cih cianga, Topa Jesu in thakhat thu a huh. A thungetna thakhat thu a kidawng. Tua cianga zong tom mahmah hi, tom mahmah. Topa Pasian aw, van le lei a piangsak, hih tuipi khempeuh a piangsak Topa Pasian aw, na khut hong zansuk inla, ka kiangah hong om inla, hong ensuk inla, hong huh dih aw, ci dihdih lo ahi ve. Topa hong huh aw, ci ziau lelin, Topa in huh pah la zen. Tua in thungetna i cih pen tua banga kammal hoih nono kaihkhop suk kaihkhop toh ding zong hi masa khol lo hi. Khat veivei kineih vai pian pawlkhatte thungetna khawng. Ci suk ziau lel le a piang lo mahmah pen. Kawi kaihkaih, kawi kaihkaih, kaih in a, kammal hoih nono zong suk zong to in thunget hoih sak mahmah. A hiang Pasian tua dante khawng hong pia tuan ding hi het lo. Hong pia lo tuan ding ahi lo zah khat, hong pia tuan ding hi lo. Topa Jesu in a hih Pharisee-te tawh na kibang kei un, kammal hoih nono zang in a, thu saupipi ngen uh ci. Pakta het lo ei ve. Pasian in pakta het lo hi. Tua hi thungette bangci i lungsim tawng pana nget ding hi a. Kammal hoih nono cih bang i zat theih le zong hoih ci ni, i zat theih kei zong phamawh hi peuhmah lo. Tua hi thungen thei lo cih bang a taktak a om lo hi a. Mi lamet banga ngen thei lo cih bek hi a. A taktakin amah le Topa kikal a thungen thei lo cih bang a om lo, piangthak ahih nak a le, thungen thei hi pah ziau hi. Tua hi cianga a pianthakna, a gupkhiatna, a lungmuanhuai, Pasian tawh kizopna a lung hihmawhhuai hiam, lung hihmawhhuai peuhmah lo hi. Tua ciangin hita khat pen bang hi lai hiam cih leh, teci pang ngei lo ci. Teci panna i cih pen den a i gen mah bangin tui i kiphum limlimna zong i teci panna hi a, sumpi i piakna zong i teci panna hi a, i kikhopna zong i teci panna ahi hi. Mi mai-ah va pai a, pulpit ah Halleluiah va ci a, teci va panpan a kul masa hi lo hi. I nuntakna den a i gen mah bangin i nuntakna hong ki-en hi a, i nuntakna in ah i kamsang in ah a thugen ngaihzaw, i nuntakna tungtawna i lahkhiat thu pen kisang theizaw, kine theizaw, ki-umzaw hi. Tua hi in ah mi mai-ah teci pan sese a kul masa zong hi lo hi. I upna thu i nuntakpih ciang teci pang hi a, ahi zong i upna thu midang khat in a up ding i deih leh bel i kam tawh bel pulak ding ahi hi. Tua hi in tua pen koi a pulak thei, niangtui sai zong kipulak thei hi. Phone sungah zong kipulak thei hi. I kikaihkhop pakte, i kikholh pakte in kipulak thei hi. Tua banga hunpi ai ke kikhopna a teci a pan sese bek a kul hi peuhmah lo a, tua teci pan sese pen a hoih pen cih bang zong hi masa tuan lo hi. Tua hi in tui a kiphum khin, piangthak khin khat pen tua dana mi lakah thu a nget theih daudau loh hang, a upna teci panga mipi mai-ah hong din pahpah loh hangin ah muanhuai lo cih bang om peuhmah lo hi. Amah le Pasian a kizopna a thupi hi a, den a i gen mah banga mi mai-ah pai pahpah pawlkhat bang sang zong a na muanhuai zaw mi tam mahmah lel hi. Tua ahih man hihte tawh lunghihmawh ding hi lo hi. Singkung a gah tawh kithei a cih mah bangin a nuntakna tawh hong koici bangin a hong gah hiam cih i et ding hi zaw a, bang gen hiam cihte i et masak ding hi lo hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.